Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel, şifalı bir karışım çay hazırladım. Kekikle ve limonla hazırladığımız çayla hastalıklara şifa ve eğer öksürüğünüz varsa da öksürüğünüzü atlatmanızı sağlayacak güzel, kolay bir karışım. Kuru öksürüğü olan arkadaşlarım mutlaka denemesini tavsiye ediyorum. Deneyenler de yoruma fikirlerini yazarlarsa denemekte tereddüt eden arkadaşlarımıza fikir olabilir. Sizi çok fazla bekletmiyorum. Hemen tarifimi uyguluyorum. Sadece 2 malzeme ile hazırlayabileceğimiz şifalı çayımızın yapımına hemen başlıyorum. Burada 2 yemek kaşığı kekiğim var. Normal kuru kekik, yemeklerde kullandığımız. Biliyorsunuz öksürük için ve özellikle koronavirüs için kekik çok faydalı olan baharatlardan bir tanesi. Kendim denedim ve memnun kaldığım için de aynı şekilde sizinle de bu tarifi paylaşmak istedim. Şu anda zaten bir hastalık sürecindeyim. Kanalımı takip edenler biliyordur. Bu sebeple de sık tükettiğim çaylardan bir tanesi. Özellikle öksürük için, kuru öksürük için çok faydalı ve kesmekte, vücudumuza bu öksürüğü atmakta çok faydalı bir çay. Deneyecek olanlara şimdiden hemen kolay gelsin diyorum, afiyet olsun diyorum. Allah kimseyi sağlıkla sınamasın diyelim ve hemen çayımızın yapımına başlayalım. Çayımız için yarım limon kullanıyoruz. Yarım limonu ben şöyle küçük küçük parçalara ayırdım. 2 yemek kaşığı kekiğimi de tencereye ilave ediyorum. Ve 3 su bardağı suyum var. Bunları güzelce şimdi pişireceğiz. Ocağıma alıyorum tenceremi. Ocağımın altını açtım. Şimdi bütün malzemelerin güzelce kaynayıp şifalarının birbirine geçmesini sağlayacağım inşallah. Sonrasında da altını kapatacağız. Çok yüksek hararetli bir ateş kullanmayın. Ben bu büyük tarafın en kısık şekliyle kaynatıyorum karışımımı, çayımı. Siz de o şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Çayım kaynadı. Kekiği çok fazla kaynatmamaya özen gösteriyoruz arkadaşlar. Çünkü kekik kaynadıkça çok acı bir tat verebilir. Kaynadıktan sonra 2-3 dakika kadar yine kısık ateşte kaynatmamıza devam ediyoruz. 2-3 dakikanın sonunda altını kapatacağız ve 10 dakika kadar da bu şekilde demlenmeye bırakacağız çayımızı. 10 dakikanın sonunda da güzelce süzebiliriz. Evet, çayımı 5-10 dakika kadar güzelce demledim, süzdüm. Bu hastalık sürecinde hem hastalıklardan kurtulmak için hem de varsa öksürüğünüz, hastalığınıza şifa olsun diye öksürüğünüzü atlatmak için yapabileceğiniz çok az malzemeli ve çok pratik bir tarif. Şimdiden deneyecek olanlara Allah şifa versin ve afiyet olsun diyorum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.